Apa? Bapaknya ikut-ikut. Coba Om cek dulu ke personal ya. Eko, ya. Tolong carikan apakah ada surat lamaran dari siapa Sarah? Dari Dul. Insinyur Kasdullah, Om. Oh ya, dari Insinyur Kasdullah. Coba carikan. Coba tunggu ya. Ya baik. Dulu itu teman kuliahmu? Iya, Om. Kebetulan waktu dulu saya lagi bikin skripsi, dia tuh banyak bantu saya. Oh, jadi ceritanya kamu tuh mau balas budi gitu ya? Ya nggak gitu, Om. Saya cuma mau bantu teman aja. Lagi pula dia orangnya potensial sekali loh, Om. Oh, gitu ya? Iya, Om. Nanti kalau dia kesini jangan bilang saya kesini ya, Om. Bilang sama siapa? Ya sama Dul. Soalnya dia orangnya aneh sih, Om. Gak pernah mau dibantu sama teman. Oh. Ya, masuk. Ini, Pak. Kamu prioritaskan ini dulu ya. Kalau perlu, kamu langsung kirim satu lagi ya. Baik, Pak. Makasih ya, Om. Mbak, bilang dong Pak Wisnu lagi. Bapak tunggu aja deh, Pak. Ah, gimana sih? Saya kan banyak urusan. Bilang Pak Wisnu, Roy yang tunggu. Maaf Pak, saya nggak berani Pak. Kamu orang baru ya? Tidak kenal saya, Roy. Iya Pak. Tunggu sebentar Pak. Selamat siang. Pak Wisnu ada tamu Bapak menunggu. Pak Roy Pak namanya. Baik Pak. Silakan Pak, tamu Pak Wisnu sudah hampir pulang. Ah, bukan dari tadi. Ya. Rumah ini ya. Ya, tolong usahain deh, Om. Iya, insya Allah. Mudah-mudahan ya, Om. Loh, kamu di sini kok, Sar? Kirain siapa? Masuk aja lagi. Om, kalau gitu saya pamit ya. Kamu jalan ya. Ya. Sama bapak mama ya. Ya, makasih Om, mari. Sarah! Sarah! Tunggu dong, masuk ya. Yuk, kerjaan nih. Minggu, yo! Dadul, monggo. Minggu ya, Pak? Hah? Pasar Minggu ya? Minggu, Bu. Minggu, ya. Minggu masuk. Bener nih, nggak salah. Iya, Bu. Ah, banyak, Bu. Dikit aja, nah begitu, ya. Udah penuh, Mas? Kurang, di depan masih kosong tuh. Loh, mau kemana? Gua juga aus, pengen minum, emang lu doang. Loh, lah ini? Minggu. Mas, gimana sih? Udah penuh juga belum berangkat. Ayo. Pindah yuk. Yuk kita turun. Obat brengsek. Loh. Bapak mau kemana, Pak? Pindah. Loh, kemana? Bentar lagi berangkat. Pindah. Panas sekali, Mas. Kelamaan, Bang. Ini anak saya udah kesiangan. Mas, mau ditunggu dulu. Mas Mandra gimana sih? Udah penuh kok nggak mau berangkat loh. Wah, rasa setoran aku. Waduh. Rame. Rame. Wah, mbok dilihat nih. Wah, wong edan kok. Beli es aja kok ya di Bandung apa gimana tuh nih? Tak bales gue. Rame. Apa lu? Rame. Apa sih lah? Gila. Gopek, ayo. Ora iso gopek. Kalau katanya ngitung-ngitung gopek. Hei, buluk, bercanda aja. Ini penumpang kemana? Pindah. Habisnya nungguin kamu. Lu bagaimana sih? Bukan jagain penumpang sih, bercanda mulu. Loh, yang bercanda itu siapa? Bagaimana agak bercanda? Lu tadi main gitik-gitikan. Yang tak pikir-pikir itu kamu yang salah. Salahnya apa gua? Oh, beli es lama banget. Lah, kalau gua aus, gua lapar, mengapa lu? Loh, mestinya kamu gak salah lama dong, penumpangnya pada turun. Ya lu jagain dong. Lu gawe apa lu di sini? Kenapa kan gawe apa? Kamu kok terus begitu sama? Gimana sih? Jangan dipisah, Biarin. Apa? Lepaskan. Udah, biarin. Mo, gimana Mo? Bisa nggak? Iya, bentar lagi. Lu jangan bikin malu gua dong. Gua tuh kan susah-susah ngerekomendasiin lu. Kalau lu sampai nggak bisa betulin yang ini, gua bisa malu sama bos. Bos taunya kan lu insinyur, lu satu-satunya insinyur di sini. Hancur dah gua. Gua nggak mau tahu. Pokoknya lu atasi semuanya. Sorry Ton, gua udah agak lupa nih. Wah, lu lupa, belum setahun lu jadi insinyur udah lupa. Bagaimana 2 tahun, 3 tahun? Pokoknya gua nggak mau tahu deh. Kalau lu masih juga nggak bisa ngeberesin mesin, gua nggak bisa bilang apa-apa. Jadi sorry-sorry aja. Gua juga terpaksa mikirin jabatan gua dong. Jadi lu urusin, ya. Gua sekarang mau kantor dulu. Sekalian makan siang. Barusan keluar makan siang kali. Kenapa? Enggak mau ketemu sebentar. Ada. Sial bener gua hari ini. Hah? Tahu, Mas? Tahu nih ngadat nih. Bener-bener sial gua hari ini. Boleh saya bantu nggak? Bener nih. Silakan. Ya, barangkali aja bisa. Coba starter. Stop, mas, sebentar mas. Sebentar ya. Ya, coba lagi, coba. Sip. Terima kasih. Ah, sama-sama. Oi, Asmo, Dul. Lu kerja di mana? Belum, masih nganggur, makanya mau ketemu Pak Anton. Lu mesti rajin kemari. Sungguh sementara lu bantuin gua kerja di sini, mau nggak? Bantuin apa? Ya ini, ngurusin mesin-mesin. Beres dah. Pokoknya ntar gue laporin atasan gue. Mau nggak? Gini aja deh. Pokoknya lu besok kesini. Ya pokoknya beres dah. Oke? Iya dah. Lu tinggal di mana? Di Karangtengah. Karangtengah. Nah, Lu catet deh alamat lu. Ntar kapan-kapan gua main ke sana. Urusan Pak Anton ntar gua yang ngatur, gampang itu. Tanya aja rumahnya Idul gitu. Yuk. Ya. Makasih Mas ya. Yuk, makasih sama-sama. Gara-gara dia, gue jadi batal bercerai sama dia. Tau gak? Lah, Babe. Lagian ngapain sih pakai bercerai segala? Gue nggak tahan kalau begini aja. Habis duit gue dorong sama dia. Idul mana? Pergi cari kerjaan. Cari kerjaan? Kapan kemarin lu panggilan? Telat, Be. Telat bagaimana? Telat dateng, jadi kagak diterima. Makanya beli motor kayak apa kek, jadi urusan kita lancar. Naik mobil umum, belum macetnya di jalan. Beli motor, buat beli motor duit dari mana, Be? Besok gue beliin. Berapa sih harganya motor? Tanah gue masih lebar. Ah, jangan deh, Be. Ah. Ntar nyaruh dia nyap-nyap lagi. Biarin, nggak apa-apa. Daripada gue dinolong sama dia, mendingan gue modal cucu gue. Tahu ada buktinya. Ngomong-ngomong cari gue nasi dulu ah. Gue lapar nih. Kerupuk udah kulit begini masih jual juga. Ah, batal lagunya. Modal lu. Dasar emang. Kenapa sih ya? Don, ada nggak sini? Kagak, pergi mbak-mbaknya. Udah rapi, Kong, urus cerai aja. Siapa yang cerai? Kawin aja belum? Loh, katanya kok ngurusin cerai. Gua ngurusin cerai tangganya Rudie. Be, makanannya udah disediain nih. Cepet amat lo, gua baru mesen. Katanya lapar. Bukan berlamaan dikit. Kok udah pulang, Mas? Iya tuh, kacau. Kacau? Kenapa? Coba lihat nih, rambutku disiram sama teh manis jadi gimbal begini. Rumah siapa? Itu, abangmu, Mandra. Kenapa, Tun? Tunggu, belum rapi. Ini tinggal apaan? Bentar lagi. Itu? Udah, giliran nih, bentar nih, keringin rambutnya dulu. Aduh, apaan sih lagi nih? Pakai nyangkut lagi. Oplet udah nyetua pakai bercanda lagi. Aduh. Aduh. Bercanda, bercanda. Siapa yang bercanda nih? Lihat nih rambutku. Lu apa-apaan lu? Ini diguyur nih. Diguyur. Lu yang bawa duit kabur. Duit setoran. Setoran, masa rambut sampai lengket begini setoran apa aku? Lu jangan tenang-tenang aja. Gua terlepas jepitan gua tonjok lu. Tonjok? Engkau, lihat nih engkau. Engkau apa lu? Engkau gebyur rambutku sampai gembel begini. Awas lu ya. Awas lu. Terbuka aja gua. Terbuka apa? Syukur gua doain. Hamba doain supaya tidak bisa lepas. Kagak manjur. Manjur apa? Lu mau apa lu? Jangan begitu toh. Lah, jangan begitu bagaimana emang lu yang mulai-mulain? Mulai-mulain aku tadi kan cuman bercanda. Bercanda apa? Lu masa pakai gebuk-gebuk begitu gua? Beneran nih. Lah, ayo. Beneran. Apa lagi lu? Ini kok beneran? Ayo. Berantem beneran. Ayo. Tahu tuh. Mau beneran. Kayaknya sih pada berantem tuh. Tenang aja. Kamu beraninya sama anak kecil. Aduh, kamu ketek lu. Beraninya sama anak. Ketek lu. Lu berantem. Jangan main ketek lu. Ya berantem. Nah, tahu. Udah keluar udah. Tangan. Berantem. Ketek lu urusin. Ayo, muntir sana. Ayo. Ayo. Kok malah ambil. Lu mentang-mentang Emang rumah. Gua takut sama lu. Gua. Hei, berhenti. Hei, lu berhenti nggak? Hei, ayo. Hei, Kalian dia udah berantem nih. Udah dong, Bro. Berhenti. Udah, kamu tuh ikutin. Udah, bapaknya ikut, bapaknya ikut. Gua pengen ikut. Ayo. Apa? Udah jangan. Bapaknya ikut-ikut. Mas Aryo gimana sih? Enggak, aku sebetulnya kan ini air apaan? Udah malu sama tetangga. Tahu. Air kobokan. Kobokan amis. Aja. Ah, tai lu. Bapaknya jangan ikut-ikut. Ayo. Dikira aku. Ayo. Ini kamu yang kan. Kamu. Duh, ini bapaknya jangan. Salah. Bapak, maaf, Pak. Maaf, Pak. Maaf, Pak. Maaf, Pak. Mana minggir? Nyapu nih. Rese lu ah. Nggak boleh aja ngeliat orang senang. Ini rambut nih tergatel. Lagi sore-sore bukan mandi. Emang cerewet lu ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa yang diganggu? Dulu deh, Bu. Duduk deh dulu. Bu bilangin si Atun. Ya, Bu. Dra. Mandra. Mandi, udah sore. Sholat. Sebentar ya, Dre. Ya, Bu. Gacuan lu dateng, no? Ah, lu ngapain? Mandi wudhu. Tumben. Hari ya. Tun, ada Andri tuh. Kalau habis sholat temuin ya. Nya bikinin minum dulu. Mau mana ada, Kak? Nggak tahu, coba di dalam. Ajarin main gitar dong. Boleh. Megangnya gimana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Dalam atau? Baru aja. Sama siapa? Sama Andre ada di dalam. Oh, yuk, bentar mandi dulu. Ini namanya A. Ini. A terus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah lama, Andre? Baru aja, Bang. Udah. Gimana kakinya? Udah sembuh? Ya, tinggal dikit lagi, Bang. Ya, syukur deh. Ntar ya, abang tinggal mandi, ntar kehabisan asar. Iya, Bang. Ya. Ya. Dul, kok baru pulang? Udah kerjaan dikitnya. Si Atun mana? Bukannya sama si Andre? Oh, di kamarnya kali. Dul kalau mau mandi, ntar nya masakin air ya. Nggak usah deh. Apanya bunyi? Gimana? Nih. Sakit tapi. Ibu tinggal nutup warung dulu deh ya. Oh iya, Bu. Mau Andre bantuin, Bu? Nggak usah, kakinya aja. Andre tuh. Iya. Temuin sono. Iya bang, kalau katanya masih pusing. Sakit. Kalau nggak yang gampang deh ini. Gimana? Nah, satu aja udah. Yaudah. Pinky. Namanya G. G. Oh. D yang tadi D. Taruh mobil nutupin warung. Terus. Udah mau tutup temannya? Iya, memangnya mau beli apa? Sabun sama odol. Emang kemarin udah beli sabun. Nggak tahu tuh kok sabunnya tak cari nggak ada kok, Mak. Dimakan tikus kali. Masa iya tikus doyan sabun? Waduh, maknya ini gimana toh? Tikus zaman sekarang itu super rakus. Jangan lagi kok sabun, besi, semen, bako, cengkeh, itu dimakan. Semuanya itu habis sama tikus. Makanya tikus zaman sekarang itu kan kelihatannya kan besar-besar, gemuk-gemuk, imut-imut. Mas Karyo, adek-adek aja. Tikus lah imut-imut. Ini sabun sama odol aja. Iya. Terus aman ya? Ah, gini. Terus? Lu sama si Andri ya? Iya Mas. Mas. Terusin dong. Nih, dicatat tuh kontan nih Mas. Kontan, Mak. Bukan salah satu. Gawat. Jangan megangnya, jangan berdua, satu ini aja kan bisa. Ini orang ngajarin kenapa sih, Mas? Terus, ini duitnya lebih nih. Ah, buat utang yang kemarin. Iya, Pak nih. Satu. Ini. Mas, coba pindah dari. Tolong tutupin dong. Iya. Itu Andri ya, Maknya? Iya. Platon di mana? Kamarnya. Tutup sekarang? Iya. D. Gini. Mana sih? Pinggir. Mau ditutup maknya. Maknya mau tutup. Kamu udah mobil nutupin. Gak mau nutup. Kamu boleh duduk sini kok. Kamu yang tinggi. Ditahan gini loh. Maunya apa sih? Nah, aku kan bisa ngangkat ini. Loh. Ayo, ke sana. Udah kabut hidup. Sabunku kok mbok tibake piye to? Aduh, gimana sih? Sini, Mas. Ini taruh sini. Pintunya? Biarin, Pak. Kamu jangan duduk dulu, belum dikancing. Duduk terus toh. Apa nggak capek toh kamu? Sana latihannya di pojok sana. Ini mau dibalikin gini. Ini ya, Mak. Orang mau mandi aja kenapa repot amat sih? Orang mau belajar kita. Udah dikunci, Mak. Ya, Mak. Duh, buat naruh ini. Kamu buru duduk. Duduk sana lo di mobilmu. Jadi Mas Karyo duduk aja. Malah duduk sini deh. Amat sih. Kamu berdiri aja. Terusin main gitar. Iya dong. Ntar dulu, ini biar pergi dulu. Dulu mau kemana? Mau belajar lagi kan? Belajar lagi. Otok. Dimulainya nggak bisa. Aneh. Kalau mau mandi repot. Tadi.